Neli rong lake Chandra Sing Kro rong, Senta. Lapen neli men ke Santana Ronghangpi. Patuve alam abang ke ko-an ahok lo ne laso alam aptha? Ahok lo, nanglitum karju ta, tuve 12 baji apor, neli hem vanglo. Lasi gari hum pho la alanglitum kevang hedi. Tame amonit bang bang koi di. Bang koi. Nangli inut banghini aphan ason kachini pon do ma, nanglitum hem lapuson kevang atum? Alanglitum vanglo, la bang koi kevang atum bang nangchingki nangchethan kang abang ke heno o-e he. La bang koi vang atum abang ke he. Mane, vanglo, ingti ingti pune pine ne ta mek kejang mati di. Amatsi arjulong me kake man kevanglo bon, pe alam abang hem ku-ak along kedang tingtang e lo bang koi atum. Amang ke an bitem apor pine akam ik ma nanglitum kevang pe ale he. Amatsi, bojar lo. Ma nangthan ik dak kechok. Kopi alam ma nanglitum nangthan ik dak ngoi pule he. Amatsi ke, ingasa o kam do chet, Ingti sangho aphan lamthe si hini ke, kethan kangji pu. Pusi nangpu kang he. Heno latum abang nangpu kang o-e. Mane lamthe si hini kethan kangji pu. Mane lasi non abang ke nalo gari kedo, gari kedokok le abang nalo pe ale he. Ama bike ave, bike pensi dam. To dak pen la chingki longle hem ta vangve pule he. Ma non phone kori noi pulo, phone call lo switch off ayat le he. Amatsi pathe pi-o lo. Alangtum ta he ko-an dong kedo lo ne labang ne ta chininedetlo he. Lodundedetlo mati. Reason kopilo do ke alanglitum? Amatsi, bang, alangli nangtet thuplot lo he, Sar Im Ingti abang. Amatsi than noi ne Sar Im Ingti si kevang. Nongve Sar Im Ingti si kevang penap. Nangpaphoset, phoset ta chok ma, sungkrung ta chok ma, joike ta chok, pasta ne kopi ma nangtum nangning kehang. Seta ne pen ke pherere. Than noi Sar Im Ingti si kevang pura. Penap ta ne vang pu alam le he. Penap ta ne vang pu ya lo. Amatsi penap bang hini nangtum aphan nangpacherop chomsi nangke sub sariali along nangpalang mejotji pusi nangpu le he. Amatsi ke hala nelitum arong Harsing Ingti abang hedi. Nangpulo. Lahenlo ne nangpaphopratji pulo ke pulo, lahen nelitum sor lo he, Harsing Ingti lo. Amatsi first, nopak hedi, na odong ma hala tractor angsong along bat ko. Anke dak on an lam chekheli lo he. Lam chekheli lo, ma nangli ta pu kali, itum ke rong isi pulo he. Rong isi lapen neli hem pen le nangli kachepho kali, nanglitum Samson ba pen banghini alam po. Lasi nangtum kali kalang seta mane chingsai et, masi chok ma chokche ma, laso chingsai et pensi. Ajat lam ta pine nang non son bitem kevang ke. Chokche pe ya le he. Ajat ta nerlo si vang nangji mati, pu alam le he. Ajo bitem kevang ke, koson lo, pe ya lo la first kevang bang koi atum aphan ta sonsi ne pu he. Bitem le pisi an apor pudunlo tang ta. Lasi anke ko la Sar Im atum aphan seta son le he. Pisi bitem le mane anerlo ta chok mati, chingki chethan masi chok chokche. Anke la Harsing Ingti alangli pen le kachepho binong ale la Samson pen alangtum chepho alam si labang e kangsai anchot mati. Lasi laso alam le he, masi pulo. Amang ke laso angdeng abang ke Sar Im ta nangchethak kon thekthedet le he. Anke aphi abang ke than noi dei penap ta vang. Puja le he. Ekdom puja lo nangther he. Penang nangther lo. Kematha lo, ipok te chukor et lo, mane imek ajang thekthelo, kathirik kathirik lo. La-an lo ne jopang thang mek jangje, la-an kaphere, lasi hedi Sar Im Ingti aphan ta choningri lo ne. Mane Karbi hejam, lapen Rongber Rongthak, lasi ali apot. Pini pen anpar ke nephan ta nangther nanghap hera, Karbi hejam pu chinghon ra. Neliphan lason nangther non ephrang abang nangther nangkehap hedetji aphan si alanglitum aphan ta ne choningri lo, Sar Im aphan ta choningri le thot lo. Lasi alang nephan tipi si nangkehang he. Lasi choningri le thot lo, pini pen anpar nangther nangkehap hedetji aphan. Te la Sar Im ke pi abang pulo la, pilo keklem ke alangli? A service do pusi pu, a service neli ke amen abang chinidunde ta service si klempo. Service si klempo. Kopi alamthe vek si alanglitum patuve apor kevang labang? Labang ke lahai party alam lo kevang ke, la ik aphan si nangkiri lo, lasi hem ta luchok lo mati. Pen selfie dundet pulo ma? Koson ne lason lahai alam ta haipo. Lasi nangkiri lo ke. Amatsi pine lo, nangli ke sar lo penak apo ton thangthelo tame song abang e puta dopo puta APHLC pu alam alis tame Ingti sangho aphan than tame tha. meeting hai hai abang ke biri noi pusi nangpukang he. O thanpo pu ya le he. Amatsi latum abang ke penelo neli amen abang e pupelo atum aphan abang e abang nangchingkidun vetlo pusi. La bang koi bang atum abang nangchingkingkang vetlo dam vetlo. Ini ke pi asong ne la bang koi atum ke? Asong abang. Asong abang ke BJP ta haipo bo. Lasi ke bang. Te la non mane la, laso BJP a-team atum he. Sonpo. Ke lasi la alangtum abang nangchingkingkang ma dam ikruk le he. Laso pen neli lom so sangchak ako 12:44. Laso apor 1 baji po dokdok. Anke bang lelo. Laso ating a-gate he di krang dang krang dang pulo ma nangchek plak le he. Amat ako neli thurdun thulo. Amat ke nalo ne-ik ke nalo pu ya le he. Amatsi ke nang-ik bang ave pulo. Araki pensi ke bang. Bang athong. Hala inut abang ke araki ke he la bang neli ta monit bang theklong te chini tahai mene. Ta mena chinine. Seta mela Sar-im abang chinilo he, Sar-im Ingti. Rongpi rong aso. Lapen inut abang ke Rensing Rongpi rong. Anke inut abang ke la nelitum asor lo he. Hala dolong adung Harsing Ingti. Labang. Amatsi abang ke sentiment abangsi ke bang mati di. Araki ta araki. Amatsi nalo ne-ik ke nalo pulo. Ma nang-ik bang ave pulo he. Amat ke hem si do bo pulo. Amat anke ave ti bang ave pu jat le he. Ekdom nangthan nanglang dorlim lo pu jat le he. Aning nangthilo. Nang penelo, aning nangthi he. Dom nangpi-o jat lo, amat ke hem lo dam choklo. Hem amat neli ke sar lo pen.